أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебе цо кутакалда кӀвар бугеб суалги буго, цо суал буго гьаниб бачӀун. Цинги гьаб суалалъ жаваб кьела. Цинги нилъер гӀемерисел гьаб суалалда хурхаб, цинги гьаб суал жодор бугел руго нилъер, щайгурелъул гьоб заманаялда гӀемерал чагӀи нилъер цинги как-кӀалалъул жагьаллъи бугел рукӀана, тӀад хӀукуматги букӀун, армиялдаги дураниги хутӀарал как-кӀалал камурал чи нилъер рукӀинчӀо. Гьанже гьаниб бачӀун буго цо суал, хутӀарал кӀалал рецӀун руго, амма муд бахъун гьечӀо. Цинги гьел мудал кинила рахъилел абун. Цинги гьаб кӀалал рецӀун ругилан абураб суал буго, хасул гьаб, цинги гьалда цебе, цинги рецӀизе ккеялъулги цо дагь гьалда хурхараб хӀукму бицине бокьун буго дие. Чиясул какги кӀалги хутӀараб мехалъ, гъов чиясда тӀадаб букӀун гъоб гӀузру гьечӀо хутӀараб бугонани, цинги Аллагьас жинда тӀад гьабураб фаризаяб гӀамал гьабиялдеги, гьединго живги жинца хьизе кколел, нафакъа кьезе кколел чагӀазеги ретӀизе кваназе жанир рукӀунел бакӀги чӀезабун хадусала хутӀараб заман батӀияб жоялде руссинчӀого, цинги гъо как-кӀалал рецӀиялде буссинабизе бихьизабула. Гьеб жоялъе нилъер гӀемерав чи гъафул вуго. Гьеб буго гӀузру гьечӀого рорчӀарал как-кӀалазул хӀукму. ГӀузру букӀун рорчӀун ругонани, цинги гъосда гъол рецӀизе тӀалъун вукӀуна, амма цинги гӀумруялда жаниб кида рецӀунги рецӀичӀого гӀолароха. Ресги букӀун нахъ рахъун гъол цинги тӀубаларо. Гьанже гъоб какал цинги рецӀичӀого гъол тӀубаларо, щайгурелъул ресги букӀун какалги рецӀичӀого, кӀалги рецӀичӀого хабалъараб мехалъ искъат гьабиларищ абураб жо, гьеб жо искъаталъ тӀаса ккелила кколеб жо букӀунаро гьеб. ГӀадада заманги биччан, цинги гӀатӀидаб гӀумруги букӀун, лъикӀ гьеб гьоркьалдаги букӀун, рецӀизе ругел какалги кӀалги тун гьанже, цинги херлъараб мехалъ, хвараб мехалъ, цинги искъат гьабейилан абун, яги цо дагьаб кафарат байилан тун тӀубалеб жо букӀунаро гьеб. РецӀизе ккола гъол. Цинги гъоб аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бокьун цо как тарав чи, цинги гъоги бецӀичӀого хвани 40 сон жужахӀалъуб балев цо какал сабаблъун. Цинги гъоб нилъер лъазе кколеб жо буго, бецӀичӀого тараб как, росун гъоб гъолда дандитӀун жазаги гьабун жужахӀалде ритӀи гуребги. Цинги гӀалимзабаз абулеб буго, гъоб какги жужахӀалъ рагӀалда чӀезабун бецӀизабун хадур рехулел жужахӀалдейилан абун. Дорара бецӀизаре хӀалица тӀамун забаниятаз бецӀизе тӀамураб мехалъ бецӀизегӀан течӀого, анирго рецӀизе ккела гъол какалги кӀалалги. Хадубги, гъоб нилъеца бецӀичӀого, гъол рецӀичӀого кӀалазул заман анани, щибаб бецӀизе ресги букӀадго бецӀичӀого цо-цо лъагӀел Рамазан моцӀ, хадусеб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀанщинахъе цо-цо кӀалалде цо-цо муд тӀаде бачӀуна. Мисалде, цо кӀал биччан бугонани, 10 соналъ бецӀизе ресги букӀадго, 10 Рамазан моцӀ тӀаде бачӀани, 10 лъагӀел сверани, гъоб цо кӀалалъул хадуб бецӀизе ккола гъоб кӀал бецӀаниги, 10 муд кафараталъе гъоб бецӀи нахъ бахъиялъул тӀаде рачӀуна гъосда тӀаде. Гьанже гьав чиясулги какал кӀал рецӀараб мехалъ балагьизе ккела гьав чияс, мисалалъе, гъол кӀал рецӀизегӀан жиндир кӀал биччаралдаса бецӀизегӀан чан сон ун бугеб. 10-йищ ун бугеб, 5-йищ ун бугеб, 15-йищ ун бугели. Гьанже гьагъал рецӀичӀого чан сон ун батаниги, арал саназулъ кьабизе ккола гъос, цинги жиндица риччан рукӀарал кӀалал. Мисалалъе, 30 къо биччан букӀун батани, 10 сонги, масала, гъос гъо бецӀичӀого бан батани, цо соналъул лъагӀел, цо соналъул кӀалал риччана, бецӀичӀого 10 сонги бана. Цинги щибаб цо-цо муд 30 кьабизе ккола. 300 муд бахъизе ккола. Гъодинаб къагӀида букӀуна гъолъул. Гьанже цоги гьал кӀалалги рецӀичӀого, нилъер гӀемерав чиясул тохлъи кколеб жо буго, рецӀичӀого кӀалалги рукӀадго босун, кигӀан бокьани, цинги добехун гьанехун хьвагӀизе магӀишатги букӀадго гъо чиясул. Цинги руччабазухъе кьезеги, бихьиназухъе кьезеги, пакетал гьабизеги, садакъа-хайрат гьабизеги малги букӀадго, кафаратги бахъун тӀубалеб жо букӀунаро. Жиб-жиб как рикӀкӀун, кӀал рикӀкӀун букӀине кколеб кафарат бахъизе ккола. КӀал рикӀкӀун гъоб, искъаталъе абулеб жо гъоб буго, ресукъал чагӀазе, мисалалъе, дун хвана, дида тӀад буго гӀемерал какаги кӀалги рецӀизе руго. Гъоб бецӀизе гӀураб мал, кафараталъе кьезе гӀураб жо дир нахъе гьечӀеб мехалъ, шаригӀаталъ гъосие гьабураб цо гьитӀинаб гьаб жоялъниги хвасарлъилародайилан абун гьабуралъун бугеб ХӀанафи имамасул мазгьабалда бугеб нух буго гъоб. Гъосул гъоб батараб, мисалалъе, 100 гъурущ батаниги батараб жо, гӀадамал мискин-пакъирги вакӀарун, гъоза гьоркьов сверизабун, сверизабун, жив-жив чиясе кьун, оз нахъ буссинабун кьун, нахъ буссинабун кьун, нахъ буссинабун, гъосул, мисалалъе, лъагӀалица рецӀичӀо хутӀарал кӀалазул капарат кколеб батани, 15 000 гъурущ багьаялде масалаха. 100 гъурущ гурони гъосул батичӀони гъосул кьезе жо. Гъоб кьун нахъ буссинабун, кьун нахъ буссинабун, 15 000 гъурущ гӀезегӀан гьабулеб къагӀида буго гъосул цо гьитӀинаб нух. Гурого, цинги нилъеца кӀалалги рецӀичӀого, какалги рецӀичӀого, капарат бахъун, искъат бахъани, капарат бахъани абураб жоялъ тӀубаларо. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола нилъеда. Гьединлъидал нилъер чи хвараб мехалъ, рекерун кӀанцӀун, гъочи росулъ нилъеда цеве чи хварав чиясул чагӀаз щиб жо гьабун вугищали рекерун кӀанцӀун гъо жо гьабичӀого, нилъерго хварав чиясул щар ругел Аллагьасда гьоркьосе хӀукъукъал. Какищ бугеб, кӀалищ бугеб, закагӀат-сахӀищ бугеб, надру-капаратищ бугеб, чие кьезе хӀакъищ бугеб, бикъа-хъамурабищ бугеб, гьагъаб жо цӀехезе кколцин. Гьаб жоги лъазабун, цинги гъосул васиятги цӀалун, гъос жода васият хъвачӀониги, жодор цо боржарав чиясда абун тезе бихьизабула шаригӀаталъ, чӀужуялда вукӀаниги, яц-вацасда вукӀаниги, лъималазда вукӀаниги, дир гьадигӀанаб бецӀичӀеб как буго, кӀал буго, чие кьезе хӀакъ буго, дие кьезе налъи пуланаб буго, дица кьезе гьадигӀан буго абураб жо хъван букӀине ккола гьеле васият. ТӀадаб букӀуна гьагъадинаб Аллагьасдаги гӀадамаздаги хурхараб васиятал хӀукъукъал хъвазе. Гьагъаб жоги цӀехон гьабун гурого, нилъеца гъоб нилъер хварав чиясе хвасарлъиялъидал гъоб жо гьабулеб букӀунеб, мухӀканлъи гьабизе ккараб суал буго гъоб. Гьанже гъоб жив-жив цо чи хвезе бегьула, гьанже мисалалъ чӀаго ругел чагӀазе какал бецӀи буго, бажарулев чияс гьеб жо хӀукму. Гьанже какалги бецӀичӀого хварав чи вугонани, жиб-жиб цо-цо как рикӀкӀун бащдаб сахӀ кафараталъе букӀуна ролъул, жиб-жиб кӀал рикӀкӀун цо-цо муд букӀуна. Гъоб бецӀизе ресги букӀун нахъ бахъун букӀун батани, гъол квечӀеб кӀалалъул цо мудги, гъол нахъ бахъараб саназулги рачӀуна тӀаде мудал. Гъоб мухӀкан гьабун хӀисаб гьабизе ккола. Лъалел чагӀазда аскӀор рилълъун цӀехон гьабе гъоб. Гьанже, хириял диналъул вацал, цинги дие бокьун буго жакъа бицин гьабизе, ахирзаманалда нилъер гӀемерав чияс кӀвар гьабичӀого, ургъел гьабичӀого, жив-жив цӀунун нахъе гӀакъан тола бугеб, цинги диналъул вац-яцазда, бусурбабазда гьоркьоб маслахӀат гьабиялъул цо дагьаб-макъаб бицин гьабизе. Бусурбабазда гьоркьоб маслихӀат гьаби, гьеб жо шаригӀаталъул тӀалаб буго нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалги рицун, цинги гьединго Аллагьасул аяталъги аварагасул хӀадисалъги нилъ жинде гьесизарулеб тӀалаб буго бусурбабазда гьоркьоб маслихӀат гьаби. Гьанже гьеб тӀалаб нилъер гӀемерисев чияс рехун гьебги тун, рехун таре гӀечӀого гӀемерисев чияс гъоб гьоркьолъи хварал чагӀазда гьоркьобе ракьа рехулеб унти баккун буго. ЛъикӀлъи гьабизе кӀолев чияс, цинги лъикӀлъи гьабизе кколеб кӀвечӀунани зарал гӀаги гьабичӀо тейилан абураб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги дуца зарал гьабичӀого танани дила, лъикӀлъи гьабизе кӀолареб бакӀалда, гъоб дуца дуего гьабураб садакъа бугила. Ай, мунго дуца квешлъи гьабураб дуе мунагь букӀунелъидал, мунго цӀунизе гьабураб садакъа бугила гъоб квешлъи гӀаги гьабичӀо тей. Гьединлъидал гъоб гӀадамазда гьоркьолъи хвараб бакӀалда, щивав бусурманчиясул хӀакъ буго, гъол чагӀазе зигарали абулеб щиб жо кколеб? Зигарали абулеб жо чи хвараб мехалъ гуребги, рукъ бухӀарасдаги, цинги гъов гӀагарав чи унтарасдаги, жиндир гӀагарав чиясулги цогидав чиясулги гьоркьолъи дагӀба-рагӀи ккарасдаги гъоздаги гьабизе бихьизабула. Щибха гъоб зигарали абулеб жо? Зигарали абулеб жо буго, Аллагьас дур хварав чи иманалда тӀовитӀун ватагила аби гуребги, Аллагьас БетӀергьанас цинги дур ажруги цӀикӀкӀине гьабеги, Аллагьас дуе тӀад щвараб балагьал жани дуе сабруги кьеги, цинги дунги гьеб балагьалъул гӀахьалав вуго, цин абун гьагъаб жо абиги, гьагъаб щиб жо унти къварилъи, балагь къварилъи, хвел букӀаниги, унта-щокълъи букӀананиги, дагӀба-рагӀи букӀани тӀаде ккараб жоялда жаниб, Аллагь аварагас щиб нух бихьизабун бугищали балагьун, гьагъаб нухалде гъов гьесизави. Гьеб жоялда абула зигарайилан. Гьанже дир гӀагарав чи ватанани, гъосие вориги мутӀаса лъугьине бегьуларо, къисас босизе ккола, судалде кье, гьадин гьабе, додин гьабе, бахъе гьесухъа гьеб ракь абун гьагъадин гьусичӀого, цинги гъочиясда берцин вихьизе гъосе бокьараб бицинчӀого, гъочи дуниял-ахираталда витӀулеб хӀалалда ккезавизе тӀадаб буго нилъ бусурбабазда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ألا أخبركم بأفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟» Дица нужеда бицинищ дила бусурбаби, Как баялдасаги, кӀал кквеялъулалдасаги, садакъа кьеялъулалдасаги даража тӀадегӀан жо бицинищила бусурбаби? АсхӀабзабаз абулеб буго, бицейила, Бичасул авараг. Аварагас абулеб буго: «إصلاح ذات البين», гӀадамазда гьоркьоб гьоркьоблъи лъикӀ гьаби, маслахӀат гьаби бугила гьеб тӀадегӀанаб даражаялъул жо. Хадуб цинги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وفساد ذات البين هي الحالقة». ГӀадамазда бугеб гьоркьоблъи хвезаби, гьоркьоб рагӀи бици, гьеб бугила инсанасул дин жинца кӀвалеб жо. Лезвиялъ рас кӀвалеб гӀадин, дин лъугӀизабураб жо бугила гӀадамазда гьоркьоблъи хвезе, цинги гьоркьобе рагӀи рехи. ЦӀа ккараб бакӀалде нарт тӀей. Аварагасул цоги хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун лъикӀаб хирияб садакъа дила чияс гьабулеб, гьоркьоблъи хварал чагӀазда гьоркьоб маслихӀаталъе кӀалъай бугил абураб буго аварагасул цоги хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги Анас асхӀабас бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цо нухалъ жал аварагасда аскӀор гӀодор чӀун ругеб мехалъ, авараг жиндир цаби рихьулеб куцалда, кутакалда велъун велъанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги вахъун ГӀумар асхӀабас абунила: «Я Бичасул авараг, дир эбел-эмен хун мунахъе хутӀаяв, мун сунцагӀаги велъизавулев вугев?» Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дун велъизавулев вуго, дир умматалъул кӀиго чияс жив бетӀер къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере жал кӀусизе ругел, цоцазул цояс цоясда зулмуги гьабурал, цинги цоцазаса цояс цоясдаса хӀакъги тӀалаб гьабулеб бугеб, цинги Аллагьасги абураб, цинги жиндир хӀакъ тӀалаб гьабулел ругел, цинги жиндие гьес дида гьабураб зулмуялъухъ, дида нахъаса бицараб рагӀиялъухъ, цинги дир бикъаралъухъ, хъамуралъухъ, цинги дие гьесдаса рахъун хӀакъал кьезе тӀалаб гьабулев вугев Аллагьас, гъов жинца зулму гьабурасасул росун лъикӀлъабиги гьасие кьолел ругел. Гьав жинда зулму гьабурасе кьолел ругел». Цинги абураб, цинги малаикзабазул рахъа гъов чияс жинда тӀад хӀакъ бугес: «Я БетӀергьан Аллагь, гьасие кьезе дие цониги лъикӀлъиги хутӀичӀо, дир лъикӀлъабиги лъугӀана гьасие кьун гьасда гьабураб зулмуялъухъ», абун, лагъас абураб мехалъ, Аллагьас гьикъарав гъов цояв лагъасда: «Дуца щиб гьабилеб, гьав дур диналъул вацасул дуе дутӀа гьабураб зулмуялъухъ кьезе хӀакъ хутӀун гьечӀилан?» абун абураб мехалъ, гъос абулеб буго: «Гьедин батанани, дир квешлъаби тӀаде росе абеха гьесда. Дие кьезе лъикӀлъаби лъугӀун ратани, дир квешал гӀамалал тӀаде росе абе гьесда». Цинги гьагъаб жоги бицун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чвахун бачӀанила кӀиябго магӀу, кӀиябго бадиса магӀу чвахун бачӀанила кутакалда. Цинги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ХӀакълъунго гьеб къиямасеб къо кутакаллъун бугеб кӀудияб къо буго, жинда жаниб балагь-къварилъи цӀикӀкӀараб къо буго, жиндир мунагьал диналъул вацасда тӀаде росейилан абизе ккараб къо буго гьебилан». Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас абулила гьагъав лагъасда, гьагъадин дир мунагьал тӀаде росе абейилан абун гъос абураб мехалъ, Аллагьас абулила лагъасда: «Я гӀабди, дир лагъилаха, дуца ارفع بصرك, гьал берал эхеде рохун балагьейила мун». Цинги балагьараб мехалъ, Аллагьас гъосда рихьизарулила алжаналда жанир ругел, чӀахӀи-чӀахӀиялъун ругел хъулби, цинги меседалъги, гӀарацалъги, жемчугалъги жал къвачӀарал чӀахӀиял хъулби рихьизарулила. Цинги гъов жиндир налъуялъухъ, хӀакъалъухъ, зулмуялъухъ хӀакъ тӀалаб гьабулев вугев лагъас абулила: «Я БетӀергьан Аллагь, кинав аварагасе, кинав сиддикъасе, кинав шагьидасе дуца хӀадурун ругел гьал алжаналъул хъулбийилан». Цинги БетӀергьан Аллагьас абулила гъосда: «Гьаб бугила гьалъухъ мухь кьурав чиясе кьолеб жо». Я БетӀергьан Аллагь, гьаб жоялъухъ мухь кьезе кӀолев чи щив вукӀунев гьадинаб кӀудиял къачӀарал алжаналъул хъулбузухъ? Дуда аскӀоб бугила гьелъул мухь. Щибила гьелъул мухьила гьикъулила гъов лагъас: «Мун дур гьав диналъул вацасдасан тӀаса лъугьун маслихӀат гьабун тей, гьеб бугила гьелъул мухь». Цинги гьедин батани, БетӀергьан Аллагь, дун гьесда тӀаса лъугьарав вугойилан абулила гъос. Цинги Аллагьас къиямасеб къоялъ жиндир вацасдаса хӀакъ тӀалаб гьабулев вукӀарав, диналъул вацас хӀакъ тӀалаб гьабулев вукӀарав чи, алжаналъул хъулбиги рихьизарун, хъулбиги кьун, бусурманчиясда жиндир диналъул вацасдаса тӀаса лъугьин тӀалаб гьабулев, маслахӀат гьабулев буго гъосие. Гьеб мехалъ абулила Аллагьас гъосда: «Гьедин мун тӀаса лъугьун ватанани, дуца гьев дурго диналъул вацасул кверги ккун, гьевги вачун мун дов хъулбул жанив лъугьайилан», абун амру гьабулила. Гьеб мехалъ абулеб буго нилъеда: «Я диналъул вацалла, балагьейила нуж, цинги БетӀергьан Аллагьас тӀалаб гьабулеб бугила къиямасеб къоялъ лагъзадерида гьоркьоб маслахӀат гьабулеб бугила гьеб алжаналъул даражаби кьунги, вереги нужеца нужер диналъул вацазда гьоркьоб маслахӀат гьабиялде гӀедегӀел гьабейила». Гьанже гъоб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀужу ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, цо гъазаваталаса ячӀунаго, цинги къаси рещтӀараб бакӀалда, цинги чури бехизе аралъул жиндир кверда бараб ожерельеги бортун, цинги нахъвуссун щвараб мехалъ гъовги батичӀого, гъов балагьизе ара гӀадан, цинги цебе рукӀана варанабаз тӀад рукӀунаан руччаби рахч чияр бераздаса цӀунизе рукӀине, цо гьавдажил абула гъолда, будка гӀадин жо букӀунаан, хамил букъараб, жанир руччаби рахчулел. Гьанже нахъвуссун гъов ячӀанилаги ккун, гъоб караван багъарун араб мехалъ, цинги ГӀаишат гъоркьа хутӀула. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабазул, аварагасул къагӀида букӀана, бо рещтӀараб бакӀалда гъазаваталда, цинги са руссунагоги доре унагоги, бо рещтӀараб бакӀалда гъов нахъасан бацӀцӀизе, гъоркь хутӀараб къайи-матахӀ бугищ, унтарав щокъав чи вугищ, лъукъарав чи вугиналхун балагьизе чи толев. Цинги гъова цо аварагасул асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ясда йихьула, ятула ГӀаишат, радал вахъараб мехалъ боги ун, цинги гъо ятараб мехалъ, цинги ГӀаишат йикӀинги лъан, гъос чияр чӀужуялъухъ балагьизе бегьуларелъидал мугъги рехун, ГӀаишатдехун мугъги рехун, вараниги кӀусабу, вараниял тӀад дойги рекӀинаюн, ячуна, рачӀуна, ГӀаишатги ячун хадув. ГӀаишатги ячун гъо хадур рачӀараб мехалъ, цо-цо гъорлъ ругел аварагасул бода гъорлъ рукӀаралъул мунафикъзаби, кидаго рукӀунел гӀадин мунафикъзаби рукӀаралъидал мунафикъзабаз цинги аварагасул чӀужу, бищун хирияв асхӀабасул яс, цинги руччабазул, гӀаламалъул руччабазул сайидат лъун жиндие сипат гьабурай ГӀаишатда бутан лъола гьагъав пуланав асхӀабасулгун, цинги мекъаб иш букӀун бугила асуллагун. Цинги гъолдаса хадуб къиса халатаб буго, цинги ахиралда, хӀасилалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀаишат гьитӀула Аллагьасул рахъалдасан дур хӀакъалъулъ цо амру бачӀинегӀан, мун инсул, эбел-инсул рокъой йикӀине айлаги йитӀун, цинги рокъой йикӀине айла йитӀараб мехалъ йитӀула гъой. Гьанже гьагъав аварагасул чӀужу ГӀаишатда бутан лъурал чагӀазда гъорлъ йикӀуна, МистӀахӀ абулев цо асхӀаб вукӀуна, цинги Абу Бакар асхӀабасул гӀагарав чи, авараг Абу Бакар асхӀабас жиндие нафакъаги кьун хьихьун гӀезавун вукӀарав. Гьагъавги вукӀуна ГӀаишатда бутан лъурал чагӀазда гъорлъ. Гьанже Аллагьасул рахъалдасан аятги рещтӀун, гъой яцӀцӀадай йикӀинги бицараб, гъолда бугьтан лъурал чагӀи мунафикъзабиги рукӀин бицаралъун бугеб аят рещтӀараб мехалъ, цинги гьедула жакъа Абу Бакар асхӀаб, жакъалдаса нахъе гъов МистӀахӀ абурав гъов ГӀаишатда бутан лъурав чиясе жиндица нафакъа кьезе гьечӀил, гъов ресукъа чи вукӀун. Цинги Аллагьасул рахъалдасан рещтӀуна аят: «ВагӀфу васфахӀу», нуж тӀаса лъугьа. Нуж квералги росун тӀаса гъоркье лъун те. «Ала тухӀиббуна ан ягъфираллагьу лакум», Аллагьас нужер мунагьал чуризе бокьун гьечӀищ нужее, абураб аят рещтӀуна. Гьеб мехалъ Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жиндие Аллагьас хӀаги бокьун буго, Аллагьас жир мунагьал чуризейилги абун, жиндирго гьедиялса капаратги бахъун цӀиласа нафакъа кьола гьагъа жиндир ясалда бутан лъурав чиясе. Гьагъадин цинги тӀаса гъоркье лъугьинги, маслихӀатал гьариги исламалъул тӀалаб буго, диналъул вацал. Гьеб жо кинавниги чиясул хӀакъги буго. Кинавниги чи элъие агьлу вукӀунаро, агьлу гьечӀев чиясда лъазе кколаха, маслихӀаталъе агьлу гьечӀев чиясда гъоб боркьичӀогӀаги тезе. Гьанже гӀемераб рагъмачги кьалги букӀун бицунеб хабар гьаб гуро, цинги букӀуна цо ригьин хвараб бакӀал, букӀуна цо кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб мина-къайялъул ккола цо жо, цо гӀолохъанал чагӀазда гьоркьоб цо рагӀи-мекъи ккун жо кьабура, гьагъадина дагӀба-рагӀи букӀуна гъодина бакӀалда, маслихӀаталъе гурони заралалъе кӀалъазе бегьуларо чи. Хасго бищун кутакалда маслихӀаталъе кӀалъазе кколел чагӀи руго, гьагъаб жодор гьоркьолъи хвараллъун ругел чагӀи рукӀунарищ, гьагъал чагӀазул цересел чагӀи. Гъов живго балагьалъе ккарав чиясда лъачӀ гьечӀонаниги гӀакълу, гъосда аскӀов вугесда букӀине ккола гъов витӀизавизе гӀакълу. Цинги ццин бахъараб мехалъ чиясул гӀакълу босун уна. ГӀакълу босараб мехалъ, цинги чиясда бицунебги абулебги шаригӀаталда рекъезабизе лъаларо, гъоб мехалъ аскӀов вугев диналъул вацасул хӀакъ буго гъов витӀизави, гъосда малъи, аварагасул суннат бицин, киданиги чи тӀаса гъоркье лъугьунил абун, маслихӀат гьабунил абун, киданиги чиясе гӀодегӀанлъиялъ рахъалъ цӀикӀкӀинчӀо, тӀадегӀанлъиялъ рахъалъ гурого. Цо-цо чагӀи руго нилъер, ТӀаса лъугьиналъул хабар бицараб мехалъ, гьеб жоги жинда аскӀов гьабун, тӀаса лъугьараб инжилъи бачулев чи гурила живли абулеб игӀтикъад жаниб бугел чагӀи руго нилъер цо-цо. Гъодинал чагӀи нилъеца ритӀизаризе ккола, Аллагьас тавфикъ гьабеги.